បាទខ្ញុំមកគោរពអនុញ្ញាតបាទជម្រាបជូនទៅដល់បាទប្រិយមិត្តទូរទស្សនិកជនដែលនិយមគាំទ្រទស្សនារាល់ការផ្សាយរបស់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍ហងមីអេឌីធីវីឲ្យបានជម្រាបថាសម្រាប់បាទថ្ងៃស្អែកនៅរសៀលបាទម៉ោង 5រហូតដល់ម៉ោង 7យប់លោកអ្នកនឹងបានរីករាយកម្សាន្តជាមួយនឹងកម្មវិធីតន្ត្រីពិសេសដែលនៅក្នុងនោះលោកអ្នកនឹងបានរីករាយកម្សាន្តជាមួយនឹងវត្តមានតារាចម្រៀងល្បីៗនៅក្នុងប្រជាណាចក្រកម្ពុជាដែលនឹង
ពិសេសគឺកម្មវិធីតន្ត្រីពិសេសនៅក្នុងកម្មវិធីតន្ត្រីពិសេសចាប់ពីម៉ោង5រហូតដល់ម៉ោង7យប់តទៅបាទជាបន្តនៃកម្មវិធីក៏សូមអនុញ្ញាតបាទអញ្ជើញទស្សនិកជនទាំងអស់រីករាយស្វាគមន៍ជាមួយនឹងវត្តមានក៏ដូចជាបទចម្រៀងដែលចូលរួមបកស្រាយដោយតារាចម្រៀងនៅក្នុងផលិតកម្មរស្មីហងមានប៉ុន្តែមុននឹងជួបសូមអនុញ្ញាតសម្លេងស្វាគមន៍ខ្លាំងៗទាំងអស់គ្នារីករាយទស្សនាដោយតទៅបាទ ស្ងប់ស្ងាត់វាយោបងផាត់ត្រជាក់កាយអារម្មណ៍ហោះហើរកិតខ្វល់ខ្វាយអង្គុយរាប់កាយអែបអងចន្ទ្រីសូចង់រត់យំរងំលួយលួយចិត្តអើយក្រុមគ្រីស្នេហ៍គេនឹងមិនហ៊ានវាចាបានត្រឹមលាក់ចិត្តស្នេហាលើស្រី ผ้ามวยทองบ่งบุญลมอ้อมที่ดอทรสาคาบเบ็ดดงกนลองหายเอาลมเอาสดายปราดนาลังกาขนมรบองมีมาจังคงกรองเรียสาทมอมใบอ่อนทองประลึงคาจัดกะวีโรโรวีกระสอบลูมคา มาดึงเบ้บ้างบ้าพรานจอบได้สไรนึกเลิมเองแสนคู่ช่างอาไหนพบก้มตุยพเนจง่ายเปรงดีใสเจียบเจียบต้นสายกายเจียบโชงคู่ประลองจังไคลลุงลงโซรยาปัจจัยเรียสมือต้นสายให้เปรย์แหลงตุ้งบ่มนอง ไม่คนจองใดจอมเรียงเอาใจสวามีแผลยิ้มจัดเอ่ยสร้างนรองนี้พระนาปุ่มเมียคาบตึมหนึ่งบอมมุดเพียงกรุบเคลียแกเมียนกูเกเกียตายตรอโซไล่ด้วยแต่ขยมอังพอกูโครเนียมเอ่ยกาบอมเย็นเย็นสนาเต เบ้บ้าบ้าพรานจอบได้ใส่เลื้อยเลื้อยแสนคู่ช่างอาไหนพบก้มตุยพเนจง่ายเปรย์ดีใส่เจียบเจียบต้นสายกายเจียบโชงคู่ประลองจังไคลลุงลงโซรยาปัจจัยเรียสมือต้นสายให้เปรย์แหลงตุ้งบ่มนอง คนช่องใดจอมเรียงเอาใจสวามีแผลยิ้มจัดเอ่ยสายนรองเงียบพระนาปุ่มเงียกราบตึมหนึ่งบอมมัดเพียงกรุบเคลียได้เมียนกูเกเกียตายตรอโซไล่ด้วยแต่ขยมอังพอกูโครเนียมเอ่ยตาบอมเย็นเย็นสนาเตียเนียมเอ่ยตาบอม
viêng sna te បាទសូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមសុខសប្បាយឆ្នាំថ្មីទាំងអស់គ្នាខ្ញុំដឹងថាខ្ទេចទៀតខ្ញុំទៅទៅម្ចាស់ផ្ទះគេសួរថាបាត់ហ្នឹងអាម៉េចរឿងរ៉ាវស្អីគេទៀតហើយអញ្ចឹងខ្ញុំសូមប្រាប់ឲ្យបដ້ອຍទៅបាត់ជម្រៀងអំបញ្ញមិញហ្នឹងក៏វ័យលក្ខណៈហ្នឹងកាលដែលខ្ញុំលួចស្រឡាញ់ប្រពន្ធខ្ញុំដំបងហើយបាទហើយខ្ញុំក៏និពន្ធបាត់ហ្នឹងទៅយូរដែរហើយ 7-8 ឆ្នាំហើយបាទសូមរីករាយនឹងខ្ញុំបាទនៅបបតទៀតបាទ nhâm đã bóng thì sao muốn ông bóng khơi nhưng anh biết ta không phía khổ lớn đẹp đi xong không tha mình tốt nhân nhâm xuống đây có bãi hai thai em xuất ba hệ sạch cha bóng chưa hai ôn lưu sôn song thang chỉ tha sma ha đi sróng cổ trâm ngay niềm đánh ôn sắp buồn thiệt ra ngay nì nhé na ai o hò song khâm giục mình khởi ôn nhớ nhâm nhâm đã bói bói sông lũ lõng lê nhâm hàng nhâm nhâm tiết tư na pro lần ơi bóng rừng trăm hai trăm ôn nhô nhâm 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 bằng tạch màu mình đang thả dục đi ban đàn anh nhâm đã bóng đi và sự kia ôn mình đừng nhâm chọc ngày sai tiết rất đặc biệt là như chúng ta bọn lúc nhà na nhớ nhầm đà bóng bà sông lũ lõng lê nhầm hai nhớ nhầm chiếc mây từ pro lử ơi bỏ rừng trăm hai trăm ôi nhớ nhầm rung trăm hai trăm ôn nhớ nhung bà sông học quân bà học quân chú phu bà nội tạc đáy nâng ca công trơ chung tạc đào lục sập phun mít đà đà phong đà bà sông chung đẹp xua bà sông chung đẹp xua bà sông chung đẹp xua chị lực tí pi hai chụp bà tìm đục sập phun mít đà đà hai mạnh mạnh nâng lục mình bà xa tha khai dương chung đẹp pi nẹ nâng xua tuân bạp môn bạn ta là nó toàn cho ba hai lục sự con trăng dù bật thèm tiền bạn cho phu bọt bạn có vậy lạ sân này nè chia bạn cả đi quân tùm nục kỳ riêng nâng bạn sạch lên đời lục tòa mẹ đi bạn bạn bọt trong riêng này cứ chia ca tay này quân bạn bọt quân mây bọc nhóm bạn tay bên à lấy nó dù hơi bạn bạn tầng tì tầm bông mà xây khôi kê bọc bà rô nâng ta con vui hơi bạn dù hai cái năng khi nhom lùi sờ lạnh coi đoàn chấn bạn đang thừa ấy thua bạn tay chùm riêng ở kê sấp
đọc sài vì bắt sài ha sài sài cái nâng khang rạch vô cái hai tay chui đọc sài về dục dục này chà và cái đọc sài ở kế đó khuôn ấy mà đang gặp mày đọc lùi sài anh kế mà đang thừa mày chẳng việc nhà chất xàm xiên ấy chẳng hết tam chùm riêng tam vì vô ấy chẳng tư chà bà. Chẳng có tranh bắt chùm riêng đi tay mà đòn bà chà bông bôn bà có chìa bàn chìa riêng hay phụ tha bà xanh chìa lục mình miền bắc sao đấy ăn đắng thì mình chẳng nghe lục sư con bà bật men ha chỉ biết sao nên sông sao lục sư phụ mi để đà lạt small people ha bắt chấm riêng chẳng ah sơ sơ tại việc cả nếp quân tụm nóc chiên được bao quát hai tụt ban là cả cầm tro tràn bị sơn nã tư sơn kịch chun đại miền bắt chỉ tràn bắt đại nơi khăn ông bắt bật cam đã smay hong mi phong đại bà chà lục sư con tam bình định chấm chấm ban cứ mộc nắng hay sọ chẳng mà cha bắt đam bay ở vây từ ôn đập bay nè đọc bê lận chẳng chẳng ai lục sư phụ mình đã đạp bỏ xa rai mẹ nếp bạn chà bạn ở lấy bác cái nhà thư vi bạn chừng chà lấy mẹ anh em chơi với nhóm mẹ lại chương nế bạn chương rộp chương lục sư phụ mình đã đạp bạn lấy xưa cái nhà xây khuôn đây cô xâm đai mình chẳng xa đạp bạn năng tế chà chẳng chà chẳng xôm rộp chương lục tình ơ cái nếp bóng bốn chà môi bí bầy đằng thả ôn chóp snai bong hai pro lưng ôn thưa giang nâng pru tes ngôn nơi tàn nâng snai bong chung phu ô cứ cất đây snai bò đi sọt tai ca bật cứ ôn miên ru kếp xê mình vô lúc đi chung ở đời chất mê sinh mình đang tháo vừa giang đi bên đây thảo ấy bảo bố ở sân khăn hai tràn trái bắp một ná thay không bao giờ rủ bóng rì rây bố sân hai mình sẵn mong អរគុណទៅពេលដែលឃើញលោកបានបកស្រាយចម្រៀងឲ្យពីរោះត្រូវនឹងចិត្តទស្សនវិជ្ជជនទាំងអស់អត់ហ៊ានកាប់ណាបាទចា៎មិនឹងចង់ឲ្យតែមកបាត់ហ្មងបាទចា៎ខ្ញុំចេះតែងាកឆ្វេងស្ដាំដែរនឹងកាលណាកាត់ចា៎បាទចា៎អរគុណចំពោះវត្តមានលោកសពូនិតមីដាដាដែលបានផ្ដល់ភាពសប្បាយរីករាយនៅក្នុងវគ្គនេះអនុញ្ញាតសម្រាប់មួយផ្លែសិនជួបគ្នាវគ្គក្រោយជាបន្ត